Gobin Singnar akehai. Ok, dak Nilip Constituency Committee along maiphu chunbang pen kechenglok klembangphu klembangpi. Pen anparta me kaprek kaprek a constituency kopri pen kechenglok nangchetongdun kethe keding atum, pen dak chetong rapet, rong asar, sorkari gaonbura pen chenglok, nipi nipo phurun, riso nimso aklimang pharke do-an aphan lam ethe jaiji aphrang, neli ning aklongsi pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Si pini kevang abang ke ning karong alam theni do. Ethe abang ke laso arong abang ke pini kevang long chenglo, la ethe lo. Ning arong pilo, pini dak chetheklong abang ke, lapen theni abang ke dak nangtum arong pen ha nelitum ahavar kachepadon do. Masi mo ahem ta mo sa junam longlo. Si meeting alam lo, anto se chepadon cheparap nangpo. Nijang Karbi Anglong pen nihang Karbi Anglong. Anto se chepadon cheparap nangpo, meeting alam lo. Si don marli atum, neli ahin pen lam kethanji ason kedo-elo. Nanglitum, nelitum asong pen kethan alam an abang ke nanglitum adu theklo, nangchinidunlo, nangchekroidunlo, nangchedondunlo pu angthek abang ke nelitum asong pen ke nang-ardi jokplotlo, nanglitum si aphong aphong abatai batai ta nangpeklang-etlo. Aphong pina election along tame nangpehailo, halailo angtheklo, nangchekroidun, lapen nangchedondun angthek lahelo. Tapi neli abang ke mohe ta pulo, ilitum angbong chepathengno prong pen, totchom pen kachingki, labangso ajai mek pu alam chot. Seta ilitum kachedonde, kachekroikre pu alam ke thangnat ta avelo. Lahelo si ning arong abang ke. Si pini kethan thu kangtung alam abang dothulang. Mohet ta thanpon piprilo. Karbi Anglong arlo jasemet ilitum akhei atum abang ke chelam idun chadu thekthelang, chedondelang, chingki thep chethan thep, laso cheton ta thai ke avelo. Athema kedamtang MP election ahut mohet thanponlo, tomosti 26 angbong pen la sirkep abang ke ilitum chepehai long thailo. Anke la sirkep angbong ilitum jongsi langdam pamelo, ke langdam parluklo pulo tangte, kopi apotlo pulo tangte, la sirkep adim abang ke ilitum akhei a-Karbi arat atum si aphai ke-ong apot. Nanglitum dak Nilip pen kechenglok, Duar Bagori, Sarupathar pen kechenglok, ha nelitum neli kethurdun adim Hamren, Tucheng Dhenta, la sirkep adim an abang ke ilitum akhei si pini arni anta armu ke-ong lang pu adim an ke thaithailo. Pulo tangte itum charju thek, elam itum charju theklo pu angthek ta klang-etlo. Lasi council along kacharidetji aphan, sorkar kachariji aphan ke ilitum anghoi ke 14 jasemet kenangji. Lasi sirkep ke un-etlo, non ilitum longpho adim le ilitum ke-unlo pulo tangte labang ke sorkar abang ke chari longpo. Ansose si un nangji seta neli pudam abang ke, la longpho le ke-un anta ilitum abang ke sorkar abang ke chari longvekpo. Lasi ilitum ining kethe pensi donangpo, unvekji pu abangsi ilitum matha thek nangpo. Lapen Karbi Anglong angbong an pen kachepehai anong kejumenei komatlo pulo tangte jasemet ke nanglitum ahomosti Nilip helo.